Наци проекчӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин тӗп канашӗн президиумӗн тӗрӗслев ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Вӗсем экологи, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ тата ӗҫпе тивӗҫтересси, сывлӑх сыхлавӗ, демографи юхӑмӗсемпе мӗнлерех ӗҫленине пӑхрӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнне Раҫҫей Федераци Канашӗн экономика политикин комитечӗн пайташӗ Владимир Кравченко ертсе пырать. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ушкӑна 60 ытла ҫын кӗнине, вӗсем пур тӑрӑха та ҫитсе вырӑнти лару-тӑрупа паллашма тата регионсене информаци енчен пулӑшу пама тӗллев лартнине пӗлтерчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫӗршывӗпе тӗрлӗ хыснара 26 триллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Михаил Васильевич республика 11 наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе тимленине каларӗ. Кӑҫал ҫеҫ ҫакӑншӑн Чӑваш Ен валли 11 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 2024-мӗш ҫулччен республикӑра ку енпе ӗҫлеме пур хыснаран 200 миллиард тенкӗ майлӑ каймалла. Тӗл пулура ертӳҫӗсем паха та хӑрушлӑхсӑр ҫулсем, ҫурт-йӗр тата хула пурнӑҫӗ юхӑмсем пирки тӗплӗнрех чарӑнса тӑчӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ хыҫҫӑн правительство ҫуртӗнчи ларӑва хутшӑнчӗ. Республика тулашӗнчи пуҫлӑхсене фельдшерпа акушер пункчӗсем пурри килӗшнӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ Чӑваш Ен 50 ФАП уҫнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӗсем кӑҫал Раҫҫейӗпе 350 вырӑнта хута каймалла. Халӑха тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси те кирлӗ пек шайра пулса пырать пирӗн. Ҫын пурнӑҫне вӑрӑмлатассипе чылай программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Арҫынсен сывлӑхне упрасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрать Чӑваш Ен. Хӑнасем спорт ыйтӑвӗ хӑйне евӗр пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнӗн пайташӗсем Атӑл стадиона юсама Раҫҫей хыснинчен укҫа-тенкӗ парса пулӑшма палӑртрӗҫ. Хӑнасем пирӗн республика наци проекчӗсене пурнӑҫлама хатӗррине палӑртрӗҫ. Ытти тӑрӑхсемпе танлаштарсан Чӑваш Ен тивӗҫлӗ шайра тӑнине каларӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.